Suagina pinaka petani akéhan katampanin nénten prasida ngicén kasukertan. Nanging nénten sakadi punika sané karasayang petani modern I Madé Arnaja. Ipun prasida nglimbakang makudang-kudang soroh tetanduran sané madué pangarga ageng. I Madé Arnaja, pecak notaris puniki salami 20 warsa nelasang galah pénsiun ipun antuk dados petani ring genah embas ipun ring Banjar Puda, Désa Tajen, Buléléng. Ipun nénten sakadi petani sané tiosan. Ipun nglimbakang makudang-kudang tetanduran sané pangarga ipun mael, sakadi buah naga kuning, buah naga Palora Ekuador, makudang-kudang soroh durén, jeruk dekopon, jeruk lemon impor wiadin sané tiosan, sané kantun arang kapanggihin ring pasar tradisional. Produk pertanian ipun akéhan kadol ring hotél, réstoran, wiadin supermarket. Madé Arnaja milih soroh tetanduran sané kantun arang, riantukan selah pasar buah punika dahat ageng. Ipun nénten nandur tetanduran sané ketah katandur petani tiosan, santukan pangarga ipun murah, sangkaning kawéntenan tengkulak. Yéning nandur varietas unggul, ipun sané nentuang pangarga. Pangarga buah naga kuning akilo prasida kantos 250.000 rupiah. Napi malih buah naga Palora Ekuador kantos 350.000 akilo. Ipun taler nénten méweh ngadol buah ipun, riantukan konsumén pamekas réstoran, hotél wiadin supermarket rauh langsung ring tegalan ipun. Ipun malajah indik pertanian padéwékan, malarapan antuk kawéntenan internet. Namanya kita baru memulai berkebun, baru mulai kan semua itu harus dengan penuh perjuangan kan. Tidak ujug-ujug kita terus bisa menghasilkan, terus bisa jual dengan seenaknya, pasar langsung nyerap sih tidak. Karena itu seperti tadi saya bilang, tantangan saya kan macam-macam tuh. Tantangan di lapangan, tantangan di pasar. Nah, ini makanya saya juga ingin, apa namanya itu, pihak pemerintah lah peduli dengan petani-petani yang, ya, seperti saya yang betul-betul total gitu loh. Lah, seperti saya sekarang dari basic yang awal tidak paham apa-apa, sekarang mengerti, sentuhan, terus terang, sentuhan dari pemerintah sama sekali nggak ada. Padahal dari pihak Dinas Pertanian udah tahu nih, kebun saya tahu. Mestinya mereka sekali tempo tinjau lah ke sini, ke lapangan. Apa masalahnya? Mbok bina kita gitu loh. Madé Arnaja sané taler pinaka pamikamkam pamargin Festival Makan Durian ring Désa Tajen puniki, ngélingang ring pemerintah mangda sayan urati majeng para petani. Santukan petani tradisional, akéhan durung uning indik midabdabin pertanian mangda pamikolihnyane ageng. Tuntunan sane kabuatang mapaiketan ring soroh tetanduran sane katandur, produk pertanian sane kabuatang ring pasar, saha sapunapi pidabdabipun rikalaning matetanduran. Riasa Bali TV.